nih cunglei he tanglei he Cunglei he tanglei he vulei lei i a si khawh ning paoh in ka rat khawhnak ding caah nan van ka tuaktan piak. Cun cun cunglei in he chat thlacamnak in nan ka bawmh i Bawipa nih kutka a van on i cu Bawipa kutka onnak ruangah nan sin ka rak phan kho i hika US ram hna ka rak lamh khawhnak hi a pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah hmanmi hi Khrihfabu nan si caah nan cungah ka lawm tuk timi kha lunglawmhnak bia van chim ka duhmi si. Atu lio ah Kawlram sining nan theih dih. Kawlram khua caan har liopi a si. Ei awk din awk kong hmanh ah lungrethei i kan um lio caan a si i ral lakah khatlei khatlei ah chuk lo ah kan tlik lio caan, cho lo ah kan tlik lio caan a si. Cu lio ah hika ram himnak hmun ah keimah zong Bawipa le thawngṭha ruangah nanmah kawhauhnak thawngin ka rak phak khawhmi hi a sunglawi ka ti i ka lawm tuk hringhran. Hika ah ca a ka ṭialpiaktu pastor le church chairman, Khrihfa upa hi kong ceihnak ding caah lung a tling i Khrihfabu nan dihlak cungah hin lawmhnak chim lo hin ka um kho hrim lo. Kan church chairman pa hrim hi a cungah hin ka lawm tuk hringhran. Zeicahtiah si ahcun Pathian a dawmi church chairman nan rak i neihmi hi a sunglawi hi ka ti tuk hringhran. Kan i chawnh caan ah hin Pathian kong kan ceih ah hin khuate khuate hi kan ri le zei kong hi kan thei lo le aw Pathian a dawmi i church chairman an ṭuannak Khrihfabu hi cu a dam ko lai timi khi ka thinlung tein khin ka ruah. Cun hika hin Sapa Dawt siseh, Sakio siseh, Zoom online in an thawngṭha chim ka ngaih lengmang tikah hin a thawngṭha a nung taktakmi thawngṭha a phuangtu pastor a neimi nan si. Le Khrihfabu tampi ah hin pastor hi pahnih pathum an um ko hna na tein a nungmi thawngṭha nei lomi tampi an um. Cu lakah a nungmi thawngṭha a phuang khotu pastor pahnih nih nan i chiah tikah hin Khrihfabu hi cu minung tlawm le tam ah khin a si lo i zeitluk i tam zong ah nung lo cang ah khan cun si lo maw, nung lo cang ah khan cun lawmhnak kha tling taktak lo. Cucaah cun kan tlawmte zong ah kan dihlak i van member kan si i mu Pathian biatak a thawtnam a theimi kan simi khi a sunglawi tuk hringhran le hika Khrihfabu hi thawngṭha nung a ngai pengmi nan si caah nanmah zong he nan dihlak in nan nung lai, nan dam lai ti zong hi ka zumh fawn. Cucaah a nungmi le a dammi hna sin i ka hong phak tikah hin keimah zong hi kaa lunghmuih khun i a sunglawi khun ti zongah ka ruahmi a si. Kai lawm tuk. Member a hme bik in a ngan bik tiang pastor, Khrihfa upa, nu upa nan dihlak cungah kaa lawm tuk timi kha lunglawmhnak bia ka van chim. Cun hika ka umnak ding ca Mary nu le pa nih kanmah inn lo te ah hong um ko seh tiah an van i hammi zong ka van theih tikah ka lawm, ka lawmhnak a ngan khun. Cun hika a biakinn kutka kaupi in nan rak ka onh piakmi cung zong ah hin ka lawm tuk. A lam kip in nan cungah ka lawm i keimah hmanh hi tluk i ka lawm ahcun a ka thlahtu Pathian chinchin aa lawm chinchin ko lai timi zumhnak zong ka nei. Le lawmhnak bia cu zeitluk hmanh in chim u sih law kan i lawmhnak a ngan tuk caan a dong kho lai lo. Ka mithmai in aa lawm tuk timi ka nan ka theih ko cang caah khan tampi ka chim ti lai lo i Pathian biatak chung tu ah khan luh kan i zuam hna lai i atu hi Sakio nih van chim bantuk in kei hi Kawlram le American ram cu chun le zan kha a dang bak i aa dangmi si. Tu chun chung paohpaoh hi kan nih Kawlram ca cun zan si le cu zan chung paohpaoh cu keimah zong hil lo tein hiti te hin ka van in hmuh hna tikah khan ka tha kha dam tuk le vanlawng ka ṭum lai hrawng hi cu ka tha hi a ba tuk, ka ke hi a phing viar, a celh hin ka celh lo, ka tha hi a ba tuk ka ti. Ka hong ṭum le ka ṭa le pa fate ka van hmuh hna an rak ka dong. Cun cun ka hong tlung, ka ṭa le inn ah kan van lut tikah hi ka hin nan pastor pa, nan church chairman, cun cun ka nau le tete ka van hmuh hna tikah khin ka thadit ka dam viar le. Kan pastor pa nih lampi chuan thlok na hngilh lai ka ti le hngilh nemmam cu khi ka lawmh tuk ah khin ka thinlung khi ka phur tuk le hngilh nemmam cu ka hngilh kho lo kai lawmh tuk ah khan le ka chim duhmi cu ka ba tuk ko na tein kan hmuh hna ah khan ka batnak tha vialte kha a dam dih timi zong kha van chim chih ka duh. Le tuchun caan cu kan theih bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih vulei ah kan sualnak tlenh ding in vailam ah an thahmi ni a si. Le vailam ah an thahmi ni a si i cu thihnak le thawhṭhannak hi a sunglawi taktakmi a si. A sunglawi taktak. Hi a sunglawinak hi pemh bak a si si ahhin cun nunnak dihlak in hin Bawipa hi thangṭhat lo khawh ding khi a si hrim lo. Sining dihlak in caan pek lo khawh ding hi a si hrim lo. Tuzan caan ah na ba tuk hnga maw kan i pum kho hnga maw ti zongah tuzan caan bantuk te hna i pum lo ah zeitik caan ah hin hme kan i pum hnga timi bak khi ka thinlung ah khan um. Lai lei ah khan cun ni thum ni zan in mu ni thum ni zan khi cu punghman Khrihfabu pumh cio si. Ni thum ni zan in cun i pumh kan thok cang i ni li zan can tlaih zan si kan ti le kan i pum. Cun cun ninga ni chun kan i pum, ninga zan, zarhte zan, zarhpi zing, zarhpi zan tiang in thawhṭhan hi sunglawi taktak in hmang a si zungzal. Le hika lei hi rianṭuannak ram a si bantukin rianṭuanmi cu tha zong a bat tikah khati bantukin a kal kho lo zong a si kho men. Asinatein nannih Khrihfabu cu tuzan caan hrimhrim zong a sunlawinak thei in hiti bantukin thangṭhat a phumi, thangṭhat a tlakmi Bawipa thangṭhatnak ah minung tampi nan rak chuah khawh tikah hin kan i lawm hringhran i Baibal Cathiang ka van rel colh lai. Johan cakuat pakhatnak dal thum cang nganak ka rel lai. Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra i a chungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha nan hngalh. A hme pariatnak binak in Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si. Cun ka rel ṭhan lai. Isaiah tunai ah kan sa pa nih khan a van rel cang na tein a relmi a tluan chungah khan kan van i chinchiah lo sual ah a hme sawm Isaiah 53 a hme pahra binak tein khan ka van rel lai. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Le Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kong kan chim ah hin Jesuh Khrih a thihnak tiang lawng in khan thok colh khawh hi a si lo. A rak rat chan hi a rak herh hrimhrimmi si. Le Jesuh Khrih vawlei i a rak rat chan hi zeidah a si ti si si ahcun nangmah le keimah sualnak i a tlu cangmi, sual nih phum cangmi, sual i a pil cangmi, sual i a tuam i tuam dih cangmi, hell chung i a tla dingmi luatnak pek ding ah a rak rami si. Hallelujah! Hallelujah! A sunglawi tuk cu, cu a sunglawinak thei ah hin cun eh lawmh lo khawh si lo eh. Hallelujah! I lawm na usi kut beng ta na usia. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih vulei i a rak rat hi taktak le ngaingai ti ahcun aw van sunparnak vancung ah Sui ṭhutdan cungah ṭhu in biaceihnak ṭhutdan cungah ṭhu in van mithiang rel cawk lomi hna nih a thiang a thiang a thiang tiah chun zan in an thangṭhatmi Pathian Fapa a simi biaceihnak nawl a neimi nawlneihnak vialte a nei dih komi i vawlei i sal sinak i lak dingmi hi i siter hmanh zapi zate cu aw Khrihfa upa kan in member sawsawh si hmanh kan celh lo cu aw si lo maw pastor in van ṭum hmanh kan celh lo cu nu upa in member sawsawh i ṭum hmanh kan celh lo cu aw cu lak i bawi sinak le letngannak vialte a nei ko na tein vulei ah minung bantuk hmanh si lo in sal sinak a hong i lakmi Pathian hi nangmah le keimah sualnak atu a kan tuamtu thianternak ding caah le Satan khuachia nih a kan uk cangmi khuachia nih uk i kanmah duh in nung khawh ti lo i zeiti lam hmanh in mah tein a luat kho ti lomi luatnak pek dingah rak rat hi a sunglawi tuk ee. Hallelujah! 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 Cu tluk i a sunglawimi a sunlawinak theih ah hin cun a thlum in a thlum i a thei lomi ca khin cun zeihmanh khi rak si ve hoi lo. Natein hruh lo i tuak hratsat i Bible rel ve ko ṭung ahhin cun a sunlawinak hi theih lo khawh zong khi a rak si lo. Zei ruangah dah kan theih duh lo, zei ruangah dah kan hngalh lo ti si si ahcun Bible zong kan mah tein kan rel lo. Cun cun mi nih an chim zong khin kan va tuak setsai lem lo, kan ngaih sawsawh le khatlei in a chuak le cu ruang ahcun a sunlawinak hi kan thei taktak lo i lawmh hnga zat ding zong khin kan i lawm kho lo i thangṭhat hnga ding zat zong in khin kan thangṭhat kho lo. Cucaah nihin ni caan i kan ca i tuchun caan bantuk i a luan ciami AD zei 33 ah a thi an kan ti le AD 33 i an rak tlaih i an rak thahmi Jesuh Khrih vailam cung i a tuarnak vialte vawlei i cu tuar ding ai theih cuahmah ko bu i a rak rat duhmi hi dawh khuaruahhar si cu. Khuaruahhar taktak si. Hika a tang ah khan zei a ti ti si si ahcun amah lungtho tein a nunnak kha i awṭawm lo tein a pek a ti cu. A nunnak kha amah lungtho tein i awṭawmnak zeihmanh a nei lo. Ai hna ca i hi tluk misual mi hna ca i kei ka nunnak pek ding hi timi ah hin lung awṭawmnak nei lo tein dawh siang tein a nunnak a kan pek cu sunglawi tuk ee. Hallelujah. Hallelujah. Satan uknak chungah a ummi Satan nih duh paoh in ṭemṭawn cangmi vialte kha cu khuachia nih na nun ah ka nun ah hmunhma a lakmi vialte hrawh dingah khan dawh Jesuh Khrih cu vawlei ah rak rat cu a sunglawi tuk eh a sunglawi tuk eh. Khuachia rianṭuannak vawlei ah Eden sual kan tluknak ruangah zeiti lei hmanh in Pathian he kan i rem khawh ti lonak, kan i pehtlaih khawh ti lonak van chahpiak i amah he pehtlai ding i ser i kan sualnak vialte, kan zawtnak vialte, kan fahnak vialte, kan teminnak vialte damter le luatter ding i rat cu sunglawi tuk ee. Hallelujah! Ah, ka ruah ka ruah hen thaw amak tuk le sunglawi tuk le a chim zia khi ka thiam lo ee. A chim zia khi ka thiam lo le a lawm in hin i lawmh top, a lam in hin lam top, a hlawh in hin i hlawh top. Hallelujah. A nih in hin nih top. Hallelujah. Hi ka duh ee. Zeicahtiah cun Bawipa Jesuh Khrih a thiang tukmi sualnak pakhat hmanh a nei lomi misual mi ca i kannih kan sualnak lakpiak ding i vawlei i a rak rat hi. Keimah hi mi vialte lakah hin a sual cem hi ka si ko hnga lo maw ti tluk in hin kai ruah a hlan ahcun kan rep pah zongah kan church chairman pa le kan pastor pa sinah tette ka van khan lengmang. Kei hi ka hmet tein ka nu le ka pa nih ṭhen caah ngakṭah dirhmun in ka dir i sifahnak vialte zong ka tem dih. Harsa taktak tein kan nung i Harsa taktak tein kan nun tikah vawlei ah hin sianginn zong ka kai kho ve lo, sianginn kai ka duh ko natein ka kai kho ve lo. Bible sianginn kai tal ka ti zongah Bible sianginn kainak dingah mi do kan cawi lengmang le kan tong fawn lo. Bible sianginn zong ka kai kho lo. Cuti i a ummi ka si tikah vawlei ah hin nunnak in hin thih hmanh hi ka rak i thim deuh. Thih hmanh hi ka rak i thim deuh. Cu tikah vawlei ah hin zeitindah keimah hi kai nuamh khawh la ti lawng khi ka ruat cang. Ka duh min, ka duh le zu ka ding, ka duh le sechoh ka zu, ka duh le khaini le tikur le kumpau raza ti pawl khi cu a zei paoh khi hika khaini ka chiah bu ah hin kunza ka khai le cu bu ah cun kuak a zu i a pathum i voi khat tuah i tuah khomi. Cu tluk i khi takpum he ai ui lomi nu ka si. Ka takpum he kai ui lo. Mi ṭoh te hna zong kha ti cawh lo hna in ka ding ko. Obi hna ti cawh lo i ka ding le bang ah hin ka ṭang hi kuai dih hi ai tim. Cu tluk in cun ningcang lo i khua a sami phe hi phe ka phun hi ka thiam lomi a um lo. Phe hi ṭhuk hnih le ṭhuk thum hi kan vampang tlang ah hin ka chiah le pheka i ka hawi le pawl hi pheka zing ah hin an ra le chun ah kan i ka le zan ah hin. ṭim le khuamang ah hin an lawi le cuticun kan inn hi phekahnak kua ah kan hmang. Atu DC ah khin a um le thong uk Khrihfa upa ṭha taktak si ve cang khi lungzerh pa theimi kan um men ko la. Ka phek ah hawi si le kan inn hi kan phe phe kan i kah zungzal nak si le ka van hrin ṭhan a van hrin ṭhan ve bak i cai lawm tuk le Tette hi a khan tuk ning hi kan hnu lei tan i US ka rak rat lio ah khan anangmah rori thawngṭha chim i US i hong rat hi cu kan khua na pal lo ṭha si lo a ṭhit bak in a rak ka ṭhit ronok ah khin crusade an ka sawm le ronok ka um lio ah an nupa in an rak ka ṭhit le ka thawngṭha zong zan khat an hong ngai le cu pinah an inn ah khan crusade an ka tuahter le cu ti bak in cun kha minung rori hi chuah cu a ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Phe kan i kah ṭi, kan duhmi paoh kan zu, kan hmawm, kan ding, kan ei pah le kan sining kha rak i khat tuk le ani Thiang Thlarau nih tongh ve kei a ka tongh ve tikah a khuaruah khi a har le cuticun taksa hrimhrim in khan a ka dawt. A hlan i sualnak i kan i komhmi kha tu thlarau ah kan van i kom ṭhan tikah khan khi lunglawmhnak khi amah sin hrimhrim in khan a ngan tuk. Le ka chim duhmi cu cu tluk in sualnak i a khatmi nu kha Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak rat ṭhan atu nai ka van rel bantukin kan sualnak kha lakpiak dingah a ra i amah cu sualnak zeihmanh a cungah a um lo. Amah cu sualnak zeihmanh a um lo i keimah ka sualnak a ka lakpiak ning le bang hi cu ka sualnak vialte hi video bantukin a ka piah piak ta i atu hi bantuk i nan piah bantukin a piah i ka zoh ah hin kai fih tuk. Midang nih ngaihthiam ding khi chim hlah, ka nu le ka pa nih ngaihthiam ding khi cu chim hlah, keimah le keimah hmanh hi ka sual kaa ngaithiam kho lo. Cu tluk i ka sualnak vialte cu hong lang dihmi ahcun Fapa Jesuh Khrih nih cun na sualnak kha kaan hmuhpiak ti lo, na sualnak kha kaan ngaihthiam, nangmah le nangmah hmanh naa ngaihthiam khawh lomi sualnak kha kaan ngaihthiam a ka ti le Jesuh Khrih nih a ka phiatpiak dih. Hallelujah! Hallelujah! Cu sualnak phiatpiaktu ding, cu sualnak lakpiaktu dingah Jesuh Khrih vawlei ah ra. Hallelujah! Hallelujah! I lawm hna u sih. Jesuh Khrih vawlei ah a ra timi Christmas zong hi lawmh a tlak i Jesuh Khrih kha na sualnak thenhpiak dingah vailam ah thi timi hi a sunglawi tuk ee. Hallelujah! Thihnak um hlah sehlaw a ra ti tiang lawng in dong sehlaw thihnak um hlah sehlaw zei khi hme kan va huah hnga? Nang le kei hi thihnak hi dawh kan sual tlanhnak cu si cu. Hallelujah! Hallelujah! Thisen hi dawh kan sual tlanhnak cu si cu. Cu thihnak nih cun ka ngakchiat lio ah ningani kan i pum paoh ah khin ka rak ṭap. Ka rak ṭap le ruak ka hum ti phun in khin ka um cu. Ayo pem lo tuk bia. Pem lo tuk bia. Jesuh Khrih a thi vailam ah timi khi ṭah ding si lo, ruak hum in hum ding si lo, i lawmh ding si. Hallelujah! Zeicahtiah thi hlah sehlaw ka nang le kei cu kan nung hnga hme maw? A thihnak nih nunnak hme kan pek cu. Tuchun nan i pum ah ruak hum in nan hum maw? Bawipa ah maw nan i lawmh? A lawmh in dawh i lawmh ding si cu. Zeicahtiah vawlei i a rak rat cu kan sualnak lakpiak dingah a ra i cu kan sualnak laknak ding caah cun vailam ah khan a thi a hau ee. Hallelujah. Vailam ah a thi i a kut le a ke thisen a luangmi le a hnak in thisen le ti a luangmi, a lu in hlinglu chinchinnak in thisen a luangmi nih cun dawh nang le kei cu kan sualnak vialte thianter cu. Hallelujah. A sunglawi tuk ee. A sunglawi tuk ee. I lawmh ding kan si. Kan Khrihfa upa pawl kan Khrihfa upa nih thaizan cu kan i leng khawm hna lai a ti le i leng khawmh ding bak si. Hallelujah. Thangṭhat a phu. Minung hmanh me phu lomi kan i thangṭhat lengmang hna hi. Bawipa cu thangṭhat a phu tukmi kan Pathian a si. Hell i tla ding a kan chuahtu hi sunglawi tuk ee. Sualnak i a kan tuam dihtu. Kan sualnak vialte a kan thianter cu sunglawi tuk ee. Kei le bang cu na sualnak kha kaan ngaihthiam dih cang ti a ka phiat piak bak ai cun kai lawmh tuk ah hin zeiti um awk ka thei lo le ka lam le hawi lam zong ai bang lo. Ka lam le hawi lam zong he aa bang lo le. Cuticun a zan kha cu ti i Bawipa Thiang Thlarau he Bawipa Jesuh Khrih he kan van i ton i Jesuh Khrih in na sualnak cu kan hmuhpiak ti lo, kan ngaihthiam dih cang a ti a van ka phiat piak bak ahcun kai lawmh tuk ah hin a zan i Bawipa sinah lawmhnak bia chim lo in ka um kho lai lo ka ti cu ahcun thlacam zia hmanh kha ka rak thiam lo. Ka hawile pawl kha thla hong ka campi u ka ti hna le ka kawh hna le minung pathum Iangmawi nu le Tlemte le Sa Caw E nih thla zan ka campi le zinglei nazi 2:30 tiang hi thla hi kan cam. Revival a tlung ciammam le Bawipa Jesuh Khrih i na sualnak kaan hmuhpiak ti lo ti cu kai lawmh tuk ah khan keimah lawmhnak nih kha ka dih hna le revival a tlung ciammam le kanmah pali sinah cun khuaruahhar bak in Thiang Thlarau nih kan cungah rian a ṭuan ciammam le kan i lawmh tuk kan i lawmh tuk ah hin. Cucaah nihin ni caan ah kan dihlak in na sualnak kan hmuhpiak ti lo timi hi dawh thawngṭha si cu. Hallelujah. Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah sualnak a hmu ti lo, ai chinchiah ti lo. Luatnak tling a kan pek cang kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka lam tuk ning ah hin ka lam le hawi lam ai bang lo. Kai hlawh tuk ning ah hin ka thlan hripi hi chuak bak seh ka ti. Ka thlan chuak lo ah khan kai cenat ti lo. Zeicah ti si siah cun aw sualnak hi zat remrum hell chung i ka tlak ding i ka linsat ding ni vialte Bawipa ka thangṭhatnak ah hin linsa ning ka ti. Hallelujah. Ka lam le an ka tlaih ciammam le zuri bantuk in khan ka lam. A zarh ning in zarh khat chung camping kan tuah le camping kan kal ni bak ah Pathian bia zong ngai hlan bak ah Bawipa Jesuh Khrih he kan i tong. Bawipa nih a hlei tein a ka chinchiahnak a langhnak si. Nihin ni caan ah hin van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi nangmah le keimah sualnak lakpiak dingah a si i khuachia rianṭuannak hrawhpiak dingah a si i na nunnak i khuachia rianṭuannak vialte hrawhpiak dingah a si i vailam cung i a thihnak ah hin khuachia rianṭuannak vialte zong a hrawh dih. Hallelujah! Tuknak vual ah damnak tling a kan pek. Atu ah kan sapa nih a van rel cang kha Isaiah 53 a hme panganak ah sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruangah khan a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A in mi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu ti. Hallelujah. Ah, Jesuh Khrih i a tuarnak le Jesuh Khrih thawng in kan sinak hi van i hngalhfian taktak ah hin cu ne a sunglawi ning a mak tuk e. Na dam cang maw? Na dam cang maw? Na taksa a dam maw? Na thinlung a dam maw? Na luat taktak maw? Fapa Jesuh Khrih vawlei i a rak rat chan hi nangmah luatter ding ah si, nangmah damter ding ah si, nangmah khamhnak ding caah a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khuachia ṭemṭawnnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah vawlei ah a rak ra i cu Jesuh Khrih a neimi paoh cu khuachia ṭemṭawnmi nunnak i ṭemṭawnmi vialte chungin kan luat. Cu lawng si rih lo, midang zong luatternak nawl a kan pek chih kan Pathian min thangṭhat siseh. Tette van khan ka duhmi cu Kalaymyo ah khin Siangkhan nu si i nunghak si. Kai that la ti. Zan thum chung hi i thai tim. A hmai vialte hi ai kheuh dih, a tin an ten dih. A chung le nih. A hmai hi ai kheuh dih, a kut hi balada ai lak le ai at le ai an hmuh lan chuh. A chung le nih in pali panga nih an veng. Zan thum chung kan i hngilh ti lo an ti. Phone an van ka sat i zeidah ka ti. Ah, kan fanu kan buaipi tuk cang le tu hi thlan hong cempiak hau an ti. Kan pa he kan va kal. Kan pa he kan va kal cu hitin hi sam bak na rak i thlak le khua zong zoh lo bak in a rak um. Kan va kal le nungak si. Nute na kan thei maw kan ti la kan chawn duh lo. A zoh hrim a kan zoh duh lo. Tibak in a um. Hong kan zoh kan ti lengmang la kan zoh duh lo. Kha in khan kha thla kan cam lai mu kan ti. Kan pa he cun thla kan van cam le a luak awk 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 a. a luak a luak a luak le khan khan voi khatnak ah khan zeimawzat a luak. Kan van cam ṭhan le voi hnihnak a luak a luak a luak le khan a lung hong fim le a lung a van fim bak in cun ai zeitlun nan hong ti a kan ti. Nangmah thlacam ding ah pei kan rak rat cu na kan thei maw kan ti le thei a ti. Kan theih ko hna nan inn ah crusade ka rak kai bal. Ai ka lawm tuk mu ti le rawl kha ei duh lo. Rawl hi ni thum chung ei ti lo. Ni thum chung a ei ti lo le kha rawl na ei lai mu nu te ka ti le rawl cu ka duh lo a ti. Na duh lo zong ah na ei lai khoi keimah nih kan tuh lai mu ka ti le rawl cu ka hei tuh. Ziah zeitin hlan na um ka ti le i that ko i that ko an ka ti peng le i thah bak khi kai tim ko ti. Johan pahra pahra chungah zei ti mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra ti. Sihmanhsehlaw kei cu mi nih nunnak an hmuh i duhdim te an nunnak hnga ding caah ka ra ti. Hallelujah. Jesuh Khrih vawlei i a rak ratnak cu mifir pa nih fir awk le hrawh awk le thah awk i a kan timhlammi kan duhdim te i kan nun khawhnak hnga ding caah khan dawh rat cu. Cucaah cu khuachia i a tuahmi nu zong i that ko nangmah le nangmah hi nai that ding si nung awk ah nai tlak lo ziah na nung ti bak hi a ka ti peng caah hin i that i that kho ning la kaa that hnga ti minung pathum bak nih zan hngilh lo in a pa si cun cun an khuapa seihṭuai mawng mi pa khong kan riak ko an ti an riak cu ti cun an chungkhur khar in zan khuadei in zan thum chung an veng cangmi cu cuticun a hong luat le a luat bak in Bawipa a luat bak in a chimmi cu i that ko an ka ti peng cu te ti kha si. Nihin ni caan ah na nunnak ah na bei an donghtertu a um maw? Lungretheihnak an petu a um maw? Fahnak an petu a um maw? Nun beidong in a rak in chiatu a um maw? Khuachia rianṭuannak a si kha. Cu vialte hrawh dingah Jesuh Khrih a ra. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih vawlei i a rak ratnak, a thihnak, a thawhṭhannak hi kan sualnak vialte ngaihthiam ding ca lawng si loin kan chung i kan zawtnak vialte damternak ding caah le kan chung i khuachia rianṭuannak vialte hrawh dingah a si caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nunnak ah hrawh a si rih lo a si si ahcun nihin ni caan Jesuh Khrih a thihnak vailamtah cung i a thisen luangmi le a thihnak in thawhṭhannak nun nih hin cu na nunnak i ṭemṭawntu vialte cu chat dih cang selaw luatnak tling hmu ko cang timi te hi tuzan caan ah nan sinah van chim ka duhmi si. Jesuh Khrih kan ca i a thimi hi a sunglawi tuk hringhran, a thlum tuk hringhran. Cucaah kan thinlung nunnak dihlak in thangṭhat hna u sih. Hika ah Pa Tluang te chungkhar nih an kan donpiak an ti le donpiak ding a phu bakmi si. Hallelujah. Anmah nih chaw le va tampi dih in an kan donpiak bantukin kannih nih kan thinlung nunnak thazaang tampi dih in Bawipa thangṭhat ve hna u sih. Kannih nih kan sining dihlak in Bawipa thangṭhat ve hna u sih. Hallelujah. Dihlak hi dawh a duh cu kan Pathian cu dihlak bak hi a duh. Cucaah cun dawh Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti si kha. Cucaah ṭau in a yah menmen in Bawipa thangṭhat si loin kan i pumh tik zongah kan nunnak dihlak bak in Bawipa thangṭhat ko hna usih, kan zapei beng ko hna usih, lam ko hna usih, i hlok ko hna usih. Hallelujah! Kan nungak lio ah hin ka pianthar lan ah hin lam phun hi ka huam ngai le vai lo kheset chuah i lam khi mu. Asinatein Bawipa thangṭhatnak cun zapei beng zong kha duh in ka rak duh lo. Le kheset chuah i lam hmanh ah dakaw he chat nungak tlangval an i an i fonh ah khin zan ah kan rak lam le zan lam in zan khua hna kan rak doi cu. Nungak tlangval an i fonh ah kan lawmhpi hna kan ti le kan lam si lo maw? Bawipa thangṭhatnak ah cun i lawm hna usih la lam hna usih. Hallelujah. Zan khuadei in lam ko hna usih ca, i leng khawm hna usih ca, Bawipa thangṭhat hna usih ca, kan zapei beng hna usih ca. Hallelujah. Kan ning a zak sual hnga maw? Bawipa Jesuh Khrih cu aw tak lawng in nangmah ca i tuar ah khan minung leikap i van tuak ahcun a ning a zak ve ko lai na tein dawtmi ca i tuar cu a huam ko dakaw. Na dawt ve ko a si si ahcun Bawipa thangṭhatnak ah na ning zak hlah. Ka ning a zak na ti i na taksa ningzah lio caan zong ah khan na dawtmi pa ca i ningzah kha cu tuar ko. Hallelujah. Cucaah tutan i Bawipa Jesuh Khrih a thihnak le thawhṭhannak cu sunglawi taktak in. thlum chin in hman kan i zuam hna lai timi te kha tuzan caan cu tawi tein.